Ok, tag kis sawv ntxov fawm noj na. Ciaj zog lawm ces tau tig los fawm noj, ces tau rau max ib si na. That's it. Rho nyuj kub los hauv sab qhov chim dhau, quav lub nyuj kub. Hnub no COVID zoo zog ces yuav mas nqaij los. Muaj COVID ces kuv tsis tau haus tshuaj. Ces cov no yog tus tuaj kuv tsev tuaj haus kub nyuj kab. Yog leej twg xav haus tshuaj tus nyuj tuaj kuv tsev. Kuv tsev kuj loj txaus haus tshuaj tawv nruj thiab. Es hnub no kuv muab cov tshuaj tawv nruj yog, tsis yog, tshuaj tawv nruj no yog, ok, cov yog tshuaj tawv nruj, tshuaj hnoos na, no yog kuv niam muab los. This one too. I think, yeah, cov yog. Phauj Xyo muab. Phauj Xyo muab yog, phauj no. Phauj Xyo muab qhov koj thiab ib qho nyuag. Muab tus poj niam no. Ces, what's this one? Koj Phauj Xyo muab los sau rau ntawd ne, Phauj Xyo niam muab thiab os. Tej niam muab. Niam tsis tau kiag. Twb sau sau tshuaj. Yeej, kuv tsis paub yog dab tsi no. Ces yog kuv yuav haus li cas thiaj haus lawm. Ob no kuv lam nqa los rau nej saib xwb. Ob no kuv ntshai. Lam khav xwb. Lam khav xwb, koj los loj dhau. Koj mas yog npias xwb cas. Kuv muab los nyob tsis haus tsis tau li thiab. Hnub no mas kuv cov kwv tij tuaj txog khiav yuav xwb, tsis paub cas tsis mas. Mus tsw thiab los mas los. Haus tshuaj tiag. Khwv khwv ua tau li os. Kuv tseem mam tso nqaij ncoo xwb. Thaij diav me dhau. Muab kua ntej rau, txhob tso muab nqaij, muab kua na. Es koj tsis faus thiab muag. Tsis muab coj mus tso hauv xwb, koj rab diav loj. Cas tu siab los tseem txom nyem tshaj. Rau nqaij ntau, nqaij nyoos na, mus ua tsov. Muaj ntsis kub noj tau me xwb. Tas. Qab tshaj plaws. Qab tshaj nram lab na, yuav yus xwb. Tsuas tsis muaj qe nqaij, tsis muaj koob cws tsis xwb. Tsis muaj, tsis muaj suab. Noj compare xwb nkees dhau. Qab kawg koj niam. Tab cov fawm yeej tawv zog tiag li koj. Ntsis twg coj muab lub ib yooj tso mus zog qab. Good. Very good, mom. Cov no yog fawm Looj Ceeb tiag. Cov yog fawm Looj Ceeb, fawm Meskas na, pab tsev Looj Ceeb. Lub Looj Ceeb nyob Meskas teb puas yog? Noj tau ntxim qab luaj li, peb ntsia li noj xwb. Qab kawg tiag. Tab fawm yeej tawv zog koj. Koj tso li koj twb muaj microwave no ntau ne, muab tso rau lawm. Laj muag, tab muag ces nws tsis qab, muag ces nws txawv txawv. Muag tsis qab thiab. Tsis muag txawv nws tsis li muag zoo nkauj. Tsis yog muag ntxim qab, muag tau noj rhuav rhuav. Ok, tsis noj.